এবং সবাইকে করতালির মাধ্যমে এই সহযোগিতা করেছে। দুঃখিত। Tini oro tamno rwksawi norok program songchajak abo kisa sai khnaridi madam. Belai hambai chini media takhukno. Chwng tini belai kheno tongthogo, karon chini 45 ebong 46 Kamalpur bai Surmani tini chini Tipra Mothani saka songothon TCF ni block committee khlaijak kha. Oro chwng sai mano Tipra Motha o sudu chini Tiprasa simi ya, oro TCF hwnwi kaisa songothon tongo. Aro TCF o chini jara Bangali somproday, Muslim, nini, chini Manipuri, Poschim Adibasi, jottono jara chini o Tripura rajyo bas khai tongo. Jotoni no odhikar tongo o Tipra Motha khainani bagwi. Aboni bagwi no tini borok bo haino chini Kamalpur bai Surma oro TCF ni songothon khaijak kha, block committee khlaijak kha. Belai khe hambai ma rio o amchaini borok rokno. Puila Tipra Mothani je by election Bidhan Sabha ni wngmani bo orono chengo, o Surma Bidhan Sabha o no chwng aphuru jidi liya. Hai phano jidi ya phano Tipra Motha o jaga o tongo. Tipra Motha rok oro chwng fight khai tongo, aboni kaisa proman. Aboni bisingo no chwng tini o chwng nukjakha oro thangnai gram panchayat election o bo haino. Oro no jotoni sai kwbang uncontest o jidi thango chini Tipra Mothani gram panchayat ni sodosya rok. Aboni bagwi ang belai khe hambai ma rio o, bishes khe chini bukhuk Mary, chini Ranjan da, chini Baburam Chakmami, chini Shah Alam Takhuk, chini Dina Rani, Bobita, chini Bisaka, tai chini Radha Rani, jotto chini Tapos de tongo TCF ni puila president tongnai tabuk bo ex, jottono twi dului no tini oro committee khlai, borok bo tongo o committee o. Tini songothon kaham nongnai bwskango chini o Surma tai Kamalpur o TCF ni songothon belai no kaham wngnai. Tipra Motha teibo shoktisali wngnai ang asa khaio, agami dino o seat kainwi no chwng marigano chini Tipra Mothani kobja phaiyano hwnwi ang asa tai biswas khaio. Tei kaisa madam, tabuk kisa kisa neta netri rok salai tongo, Greater Tipraland sasi sanjak riya rok hwnwi. A kok rokno le tamo sanai madam kisa? Greater Tipraland chini kunu dino thakya. Greater Tipraland chini bagwi tongnai no. Karon chwng bai TCF khainai rok borok bo Greater Tipraland sano. Chwng sudu chini Tiprasani odhikar simi sanya. Greater Tipraland to tongnai no. Jara Tripura rajyo o ST, SC, OBC, minority jottoni odhikar ni bagwi no bubagra chini bwskango tongo. Aboni bagwi no biswas khai tini TCF jara minority cell jara borok bubagra no logi riwi tongo. Tamo kwrwi tongnai ba? Kok borok bo buji saimaya borok. Tiprasa accord ni bagwi 3 tarik December o tai waisa meeting wngwi tongo. Ha? Chwng ADC manma se bwswk bosor rajniti khaina nangkha. Bwswk andolon khainani nangkha. Nogo mai songkha hwnkhe logi logi da mung da. Maggi songma se twi kutung ma kutuk rina bwle. Maggi munna se le rok hwnkhe kaisa Tiprasani bobisot. Chini manthaino manani bagwi to tini no accord sign wngkha, tabuk no rijak kha khe. Aro karjokari to khaina nangnai bwle, karjokari le bwle. Aboni bagwi borok mansorokni je samani abo belai kheno chaya. Chini bodol samung kaham khai tongo. Chini Tipra Motha ni founder chini Bubagra Pradyut Kishore Debbarma no belai hambai ma rio. Bo chini thinang ni bagwi kaham samung khai tongmano musugo. Tai bini dol chwngno kebengwi chwngno hamya khainani, chini songothono durbol khainani bagwi kunu hanai abo tatal kok sao. Abo kuno dino biswas ta thangbaidi. Greater Tipraland chwng sanwi tongo. Greater Tipraland maya sak porjonto chini choba kuno dino thakglak. Abo se chini puilani yapri, tai chwng manyasak chwng abo chobao chwng tongnai. Tini bo thaio norokno program songchajakha. Chwng tini oro Morasora Community Hall o, Kamalpur. Surma Bidhan Sabha ni bisingo khobjago mo chwng orono khlaijak. Hambai. Hambai.